Gak dipencet. Masa pencet? Kalau sudah kayak gitu ya sudah lah. Pedes sih. Baru yang itu sudah mati ya? Apanya? Yang itu sudah mati. Yang berjodok. Itu pokoknya nggak tak nyalain itu. Gak nyalain tuh. Ini lanjut dulu loh. Oke, nggak apa-apa, double tap. Oke, kita tes 20% nanti di itu. Ini lanjut tes. Oke, baru. Oke, masih udah mati. Ini ya.